Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu saluhutna amanami inanami nahina holongan di bagasan Tuhani. Tangyang nami anggiat masaluhutna hamu toktong di bagasan hai pason. Jala sahat matabe siak kami padita Samuel Aritonang natongon mangula di GKP Bengkulu. Tatangihon mahatani debata di Minggu tanggal 21 November 2021 Minggu naginwaran ujuk tahun parhuriaonon imanan yenet sian pesalmen biddu 10 ayat sada rodi ayat 12 ujahom matuhita saluhutna om mahatani tuhatta. Ale Tuhan, sai hodo haporosan nami marsudut-sudut. Dagan setubu dope akadolok. Jala dagan swadong dope ditubuhot tanoon, dohot portibion. Nunga adong hianho ale debata, sias saliling-lilingna, rodi saliling-lilingna. Sumuang dogabe orbuk jolmai di baekko. Dungi di dokhomu se, mulak mahamu ale jolma manusia. Ay sobokon sadari natwari nak salpudo na 1000 tahun ianggo di julum. Jala songos sada gasi parjaga di borngin. Diubakodo nasida jadi mate manasida. Manugot nai nunga martubur diulahi songo duhut-duhut. Torang ari marbunga doi. Jala martubur. Hape bodari nai disabido jadi malos. Ay siap dohami di bahir rimasmu. Jala binahen ni parpiar ni murukmu. Ubahe topu mago hami. Nunga di bahik ko hajahaton nami tujulum. Dosa nami akka nabuni tuhati urun ni buhim. Ay lamoru do akka ari-ari nami sudena di bahir rimasmu. Ay songon ho i sadado laho suda akka taon nami. Ari-ari ni taon nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhaguguan si tutu di eak do 80 tahun. Jala hinadenggan nasida do hangaluton dohot haluzaun. Ay hatop si tutu do lau salpu jala habang do hami. Tungi sema tumadda gogo ni rimasmu. Jala dihawiri ho bartu pangonai ni rimasmu. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan roha nabisuk hami. Amen ido anggo sahatna. Urian itu hatta arong dosa dapat dohan ni halak Tionghoa songonon. Jadi dorok nasida ia sada inci waktu manang tikki dos doi dohot sada inci mas manang emas. Alai sada inci mas dang boi manggatihon sada inci waktu manang partikiani. Digobar ho paddohanido hina arga ni partikian mangatasi saluhut akan arga na adong dingulut taon. Jalaheado sahalak na wargoar Henry Van Dyke madok liling do partikiani dia kana paimahon. Macay hatop dia kana tahuton. Macay gajang dia kana marukil. Jalatung matca jepek do tiki dia kana marlas ni roha. Alai mulo dia kana masih haolongan manok tong do dirajumi partikiani. Kadongan tuk songod dia pehalak mangarajumi partikian sadok boy do honon ia partikiani imana marga jala nama carikot dingulu ni hajol maun. Macarikot jala argaro partikiani ala dakia mulak partikiani dingulu taun. Kolas sehali doi masa sarani garis linear naborhat sia sada titik tu titik na asing jaladang mulak bei tu titik berangkat na nakingan. Jala sibot ciri na asing gua sarikot jala arga partikiani
Alasa sitong na matcajepek manang hatop do mardalan partikiani. Gobaran ni haji hinajepek ni partikiani do nani ida ni si Musa na manggurito pesalmen bidu 10 nagabi ojahan di minggu uzuk tau parhuriao sadarion. Di bagasa pesalmen 10 di gobar si Musa do namartiki do manang terbatas do partikiani di bagasan nguluta. Jala di bagasa turpuhon pola do di kobarhon ni bana hinajepek ni partikiani na parjolo di kobarhon tudos tu sadagacci parjaga ni borngin di mana tersurat nakid ayat 4. Takas tabo to hamuk kadongan molohala na jaga borngin tutu terbatas do tikina perjaga sahat tu tiur niari di manugut nai asa molonunga manugut nai iko macohok do musay na jaga borong ini. Songoni masih Musa manggobarhon keterbatasan di partikian na iko masohok do hita disada partikian. Kubaran na asing na binain ni si Musa taringot tu jepek ni partikian ni dia 5 rodionom di do ibana nakingan tudos do itu duhut na martubur di manugut na jala malos ia dung botari. Di sot taida dang di patudos si Musa ngulu ni jolmai tuhau na wolon alai di patudos do tu duhut ima namang gobarhon hinajepek ni partikiani hinajepek ni partikiani nakid di dok itak ni 70 tahun do mulutung margugo 20 tahun ipe ngamardongan hangaluton kadongan na hinaholongan hobar tu kalender ni huria ia guar na minggutta sadarion ima ujuk tau parhuriaon na somal di padomu tu parningotan niak kadongan nang jumulo modding marhiti na majahon nakaguar-guar ni nang moddingi di bagasan sa taon parhuriaon naksalpu alai molo pedi jahon nakaguar-guari sa sitong na danggabi madukari sidangolon niak kasisol hoti alai asa paingotok kita do paboa martiki do parnguluanon paingotok kita hita pe ikut do maninggalhon portibiod di tikinabe songonak kadongatan ng parjulo moddingi asa di bagasa partikian na terbatasi di paingot do hita sadario na samarbisuk maparhaseyang tikina nilehon ni Tuhani di parnguluwatta jalalasidor na ni siorahon ni tema ni minggutta na madok say parrohay mahami mamilangi akka ari-ari nami akadongan ia pesalmen 10-on tangiang ni si Musa dood ditikkinang matua ibana asa akan nanidot ni ibana di son totu naborhat do siap pengalaman ni nguluna nang mengadopi ragam ni akan namasa jalalas dijuju Tuhani do ibana manuraton na ni adopan nai di ngulunai ya bisa ada si paingot manang soso-soso tu saluhu jolma asa anggia berbisuk maparhaseyang tikkinabi atong marhite turpuhon ahado na tau hanguluhonotta dinalahu maparhase yang tiki dingulu na tau boluson parjolo siulahonotta ima ikot ta parhatutu do hagugoon ni debata dingulutta ditanya ko si Musa do nakid dia sadaro ditolu ale Tuhan sayhodo haporusan nami marsudut-sudut dagan sotubu do pe akadolok jalataga suarong dope ditubuhot tanood doho portibion nunga adong hian ho ale debata sian saliling-liling na rodi saliling-liling na sumuang do gabe orbuk jolmai di bahekko dungi di dokho muse mulak mahamu ale jolma manusia tangiang ni si Musa dia sadaro ditoluon mangodolhon panidangyon na dihinagugo ni debata na tau gabe haporusan debatana ngadok kiana dorak suadong dope portibion jala debatana somarujung rodi saliling ni nelengna debata nagawe alpa dohot omega bonana dohot ujungna na mengatasi saluhut partikian na paduahon siulahonota ima naing mamarbisuk kita mengadopi partikian na jepekon di bagasap turputay nakingan di do si Musa do sumuang gawe orbut do musay jolmai di tikkinabe
Nomor lapatan tung macai jepet do nguluni jolmai asa dihina jepet ni ari-ari ni nguluta di Portibion di arah si Musa do hita asa anggiak marbisuk madalani partikiani jala ima nagabe solusi nabi nahen ni si Musa lahu mangadopi jepet ni partikiatta jala rikod do ta nguluh na manginang ala molota sadari do dak piga jolma na sayolo mamilangi ari-ari ni nguluna gariara tahe torop jolma daholam mamilangi akka parutungan do di nguluna adong do muse halak na saya mamilangi akka haurangan ni donganna sudai haurangan ni dongan dibilangi jala diingok sudai alai molo haurangan na dang diingot asing ni na mamilangi parutungan do haurangan ni dongan sipata manang jok-jok do jolmai mamilangi akan adenggan na binahen na tuak kadongan na tapi akan adenggan na binahen ni dongan nai dak kia diingot jala sipata na boy mago do akan adenggani holan ala sautik na humurang na binahen ni dongan nai kadongan dak pola rikok bilang atta akan atabaheni ale paloas madebatana mamilangi sa asa dohonokku matuhamu unang saya lalap pamu mamilangi akan adenggan nabi nahemmi alai ulahum manadenggan ganup na terbaik ko dingulum ulangi madok unang saya lalap hamu mamilangi akan adenggan nabi nahemmu tulungammu alai itak ninaboi ulahum manadenggani tuak kadongammu ai macai terbatas jala jepek do ari-ari ningulutta alani ulahumma akan adinggani bicat diudut debatado pe hosam di Portibion rikot hitamar bisuk maparhaseang akka ari-ari na nilehon ni debata rikot hitamar bisuk maparhaseang tikina nilehon na itu hita tagad di Portibion do pe hita asa molo nunga jupang tikina nunga gabe halak na tau panean hita di harazaon ni debata mangujungi jami tahun hamok kadongan adong do sada barita mardonga poda taringok tu hinarikot ni namar fahaseak tikiyong jadi diceritakan hea masa halak dosen na tongon mengajar akka mahasiswana jadi ujuna mengajari ibana dibuat dosen nima sada eber tu ruangani jala dibaim ma digijang ni mejanai dungi di parwaribana mamuse akka batu na berukuran segenggam tangan jala di pihak komai itu sada eberi di pihak komai sada-sada jala dunggo eberi sahatu gijang disukum ma mahasiswa nai nin nama nanggo do eberodi dahamu sudema mahasiswa magalusi nunga be bapak inna dung dialusi mahasiswa nai songoni dibuat doseni mamuse akka batu na met batu karikil jala dipamasuk mai muse malang napiga tu eberi huhu ma dihutur-hutur heberi asa tungboy masuk akka karikil na meti tu solok-solok ni batu na ubal gana parjolo na pinamasuk nakingan jala memang adong do manang napiga karikili na boy masuk do petu eberi tungi di suku nibana mamuse mahasiswa nai naunggot do di idahamu eberon mangida nama saya duk sonari hohombe nama nasida ubege suku-suku ni doseni alai adong masahalak nama ngalusi di dok ma mukid daung dope dosen nami gabenna doseni ma ido alusna dungi dibuat ibana mamuse pasir manang rihit dipamasuk mamuse itu eberi jala memang alamat cewek mek situ tudo ala butiran-butiran do pasiri bodoh pe masuk malang napiga tu kolak-kolang ni batu na di eberi dungi diulahi doseni mamuse manukun boha
nanggodo di idahamu berom gabi sude ma akka mahasiswa mangalusi dang dope dosen nami inna Roma dosen ini maddo bagus ido alusna dungi dibuat ibana ma musai aik sabotol jala dipamasuk matu beri jala memang bodo pesia di beri sabotol aiki dukon ini na dosen ini ma musai tu mahasiswa nai atau ngahama maksud ni nahubainon ahado lapatan ni tudosan nahubainon buasa bui masuk sude batu karikil pasir dohot aek tu beri alusna ala batu na ubal gaido parjolo hupa masuk nakingan at sugari parjolo hupa masuk karikil manak pasir totudak sudebe siat akka batu na ubal ga na hupa masuk na parjolo nakingan inna jadi sada tu dosa doi inna doseni ia akka batu karikil pasir dot aek na dibotoli ima tu dosan ni akan ataula di portibion jala eberima gobaran ni partikiat tanah terbatasi lapatan na disi ahado narumikko jala na umarga di ngolutta ima tu dosan ni batu na parjolo di pamasuk asasiat na asingi ahado narumikko jala na umarga di ngolum songon halak na porseaho sasitong na ikonurikol jala na umarga ima parsaurammu dohok dewatam jala mangulahon akka na hobbar tulomo ni rohana asaima sasitong na nagabe prioritas utama manang na parjolo taulahon akup ni akka ulahon na asing na di portibion asamoloido parjolo taulahon na boy mangihu do muse akana asingi alai anggo akana asingi do parjolo ta utamahon ta prioritason ulo do gabe tading ulaon narumikot ima parsaurat ta dohot tuhani isarani cerita nakingan molo parjolo do karikil dohok pasir ta masuk tu beri totu macai maol jaladak sudebe siat akabatu na ubbal gai namar lapatan hamu kadongan molo sai akan na metido taulahu parjolo molo sai akan na asing-asingido taulahon totu walo do gabe tading narumik kok manang nobbal gai ima palsaurat taro tuhani alai molo sai debatado manang palsaurat taro debatado tapatu julu naboy mangihu do muse taulahon akan na asingi atong di parrohai tuhatai mahita mamilangi akka ari-ari ninguluta na jeppeki asa tung terbaik kita patujuluhon manang mangulahon akan narumikoti sian akan narikoti gudang go narikot di portibion alai holasada do narikot ima parsaratta dohok debata unang ala na mangulahon narikot na tarajumi dingulutaon gabe tading narumikoti unang ala parjolo karikil do pasuri tapa masuk parjolo nakingan gabedak siap batu naubal gai ido tudosan nama panhase yang tiki ulahum ma parjolo narumikot ima parsoramu do debatam parguguan ni debatam huatong ma parhase yang tikion doho mangulahon akan narikot di ngulum unang tading narumikoti ala narikoti ai maca terbatas do partikiat tadi portibion laho mangulahon saluhut nai asamolo terbatas do kita jumulu maulahon akan narumikko di ngolum jika kamu mendahulukan hal-hal yang kecil dalam prioritas waktumu maka kamu hanya akan memenuhi hidupmu dengan hal-hal yang kecil kamu tidak akan punya waktu untuk melakukan hal yang besar dan berharga dalam hidupmu atong akadongan saya di parrohai tuhatai mahita mamilangi akka ari-ari ninguluta asa tung marbisuk kita maparhaseang tiki nasatok kini lamangula akan adenggan diadopan ni tuhatta asa gabe pasu-pasu hita tu akka nahuma liak kita debata mana margugui hokamu saluhutna laho mangulahon naho bartulomoni rohana diobas partikian
na macai jepekon jepe partikiani ale molo debatado manang pasoramu doho debatam do di patujuluho na bui doho taruli dia kalas niroha laho mangulahon saluhut di perdalanan ningulum sayang giak ma asini rohani debatana manok tongi margogoihok kita saluhutna laho maparhaseang partikiata di portibion debatama na margogoihon uhut mamasu-masu hitaos saluhutna. Amin.